Tugiye mu mazu haraho usanga dukoresha abana batarakwiza imyaka, ugaca wimvira umwana w'imyaka 10 ariko arakorera abana bawe b'imyaka 10-12, mugabo abana biwawe bariko baja mu ishure, abo nabo bugaraniye mu nzi wawe. Aho none ako gateka k'umwana uzogukubahirije gute? Uzoba uriko uramufasha gutegura ingene azobaho neza muri societe gute? Nihamusanga babagirira nabi, ugasanga bamwe ntibanabahemba, iyo hageze ko bamuhemba haheze nk'amezi 6 atamuhemba, ukazona amwagirije hamenetse ikirahuri, hamenetse isahani, ndagukasa ukwezi kose, ndagukasa iki. Nk'ivyo bintu tumaze kubimenya twebwe twosemerera gose tukavyiyamiriza nabane kubikora tukabashikira. Tugomba rero yuko abana bose ryategeko rituma abana baja mu mashure, abana bose ne baje mu mashure, umuntu akoreshe uwukuze. Kandi ikindi ndababwiza ukuri nuko iyo turiko turaja nta muntu azoba gikeneye aba bana b'abakozi bo mu nzu, nta uzoba kibakeneye kuko umuntu wese azovyikorera. Abana rero tumenyereje ko bicara ngaha bakagira abandi bana babakorera, tuzoba turiko turabarera neza. Hariho abavyeyi batagira impuhwe mu guhana abana. Bibiliya ivuga ngo uhana umwana wawe mugabo ntumuhanane ishavu kugira ngo ntuhave umugirira nabi. Iyo uhanye umwana banza umubarire ico yakoze, icumuro yakoze n'ingaruka zavyo, hanyuma umubarire uti igihano cyari gikwiye cyari iki. Ariko kubona umwana aturirirwa ibihimba vy'umubiri yakoze amakosa matoya birabaje cyane. Urumva rero guhana umwana kuri urwo rwego n'ubukozi bw'ikibi. None uwo mwana niyakura agaca ubwenge akamenya yuko aya mabavu afise mu ntoki aramakara bamuturije, hanyuma akaja mu gisoda canke mu gipolisi, wumva azohana abantu gute nawe? Urumva rero ibihano duha abana nukubategura kugira ngo bazomere neza, bazokore neza. Nitwabahana nabi bakuze nabo bazohana nabi. Tuzobashiraho amategeko azogira ati naje bigihe nakura banciye urutoki, banduriye umubiri, amategeko yariho.